Robot Pasaribu. Pasaribu. Oh iya. Hulahula Paraparanggi, Tampubolon, Siahaan, Sihombing, Manurung. Jadi, nga boi be hatahonon nami, raja nami. Nunga be, Amangboru. Tatiop ma, tatiop. Parjolo, tadok ma mauliate tu Tuhan Pardenggan Basa i. Didongani, dipasupasu, diurupi hita mangula ulaonta di ari sadari on. Mulai na sogot sahat tu bagasan tingki on, mangulahon adat ma hita, raja nami, di bagasan tingki on. I ma di las ni rohanta di pesta ucuk ni anak nami na gabe parhelamuna, boru ni raja i na gabe parumaen nami. Nunga tarpasupasu nangkin nasida di bagas joro marhitehite naposona ni Tuhanta. Nuaeng tauduti ma adat na pasahathon adat tu manggalar adat hami marhite ulaonta di ari sadari on. Dison, raja nami, hulahula nami Sinaga, huboan hami tudutudu ni sipanganon songon mula ni partuturanta mamungka ulaonta di ari sadari on. Tudutudu ni sipanganon na hupatupa hami on, on ma tolap ni gogo nami dohot pambahenan nami. Molo tung pe hurang lobi di angka pambahenan nami, las ma roha ni tulang nami dohot raja nami. Asa dohonon ma songon hata ni tudutudu sipanganon on. Asa sititi ma inna sihompa, hodong na i las ni ruma. Tung songon on pe tudutudu ni sipanganon marhite ulaonta di ari sadari on, na boi tarpasahat hami pargellengon marga Siregar tu hamu hulahula nami marga Sinaga. Asi roha ni Tuhan, tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Iya. Annon ma hita masijalangan, hita masijalangan. Iya. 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 Nga lanjut. Hamu raja ni amangboru nami. Dibereng hami nunga sirsir hape angka ni dengke na binoan nami, anggiat ma on marhite angka tamiangta denggan parumatanggaon ni anakkonta haduan nang tangkas anakmuna gabe hela nami, boru nami na gabe parumaen nami. Gabe tulang. Alani ma diboan hami dengke, dengke na mokmok. Anggiat ma antong marhite on tumokmok hamu tu angka ari na mangihut. Dengke na porris, tu porrisna ma boru dohot hela mangula ulaonmuna angka tu angka ari na mangihut. Dohot indahan las, las ma roha ni hela dohot ni boru tu angka ari na mangihut, adong tong, adong sian songon, songon i mula na tio. Tu tiona ma antong mula taonmuna, di dia parumaen kamari na mangihut. Adong pandohan ni natuatua, asa titi na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia dengke na pinatupa ni simatua on, las rohamuna. Tuhanta na pasigompon godang pasupasuna. Emma tutu. Mauliate. Iya. Gabe ma. Jadi, jadi songon i ma di hamu be, di ulaonta sadari on, i ma na manjalo pasupasu. Dison hami tulangmuna marga Hutabean mambuat dengke, dengke simudurudur. Sai mudur ma hamu tu dua tu toruan. Dengke na ganjang, sai ganjang ma umurmuna tu dison. Songon i dengke sahat, sai sahat ma parhorasan tu son. Tuan i tu hamu. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe dengke na pasahat hami on, sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Emma tutu, raja nami. Pasahat hami ma tulang sijalo tu marangkup. Sinambela. Siraja Uluan ma. Doa kates. Oke. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhan, ala tongtong di basana dipasahat di hita. Boi dilehon tu ari jala mardalan denggan acara pamasumasuon ni bere nami tu boru nami, apalagi di tingki on. Dison ro do hami tulang pasahathon dengke na tabo. Molo songon i pe na boi tarpasahat hami sian tulang marga Sinambela, dohonon nami ma tu hamu, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon on pe na boi tarpatupa ni tulang dohot nantulang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Salam Medi. Iya. Iya, perwakilan, Pak, asa torang kita. Jadi songon i ma. Pasahat tu angka orang muda-muda sude. Iya. Gantian, Kak. Iya. Mana semua lokal? Murah, mending naik. Ya. Iya, udah putus. Nah. Coba. Iya. Ulang kita taruh-taruh ini, Om, maju. Iya, ulang. Pasal kau, Mak. Tu hula-hula Sinambela. Tamuanna. Iya, terus. Hula-hula Sinambela. Ala manjalo dengke mulak do hita. Ujung dengke mulak, abang, toh? Iya. Iya. Unang jo ipotong, unang jo ipotong. Hita. Iya. Pomparan ni ompunta si Bonor dohot si Ratus. Iya. Iya, pomparan ni ompunta si Bonor dohot si Ratus. Bona tulang Marpaung. Iya, bona tulang Marpaung. Bona tulang. Apa Jakarta? Bona. Didok do songon on. On pe na mangan manang na minum hamu, manang na dia pe diula hamu, baen hamu ma pasangaphon goar ni Debata. Antong martangiang ma hita. Mauliate ma tutu dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Ala tangkas do dihilala hami di pangurupion-Mu di daging dohot tondi nami. Boi hami rap marpungu di bagasan tingki on, rap marlas ni roha. Di siala naung manjalo pasupasu na badia pardongan saripeon na imbaru, anak ni huriami marhitehite naposo. Antong ale Tuhan, pasupasu ma rumah tangga ni nasida, asa gabe rumah tangga na bahagia nasida, rumah tangga siboan tua jala siboan las ni roha. On pe sipanganon dohot siinumon, parhitean las ni roha naung dipasahat ni hasuhuton bolon tu hami, nunga be dipangan hami. Antong pasupasu ma saluhutna i asa gabe gogo na imbaru di bagasan pamatang nami. Asa margogo hami mangulahon saluhut ulaon nami, dohot na pasangaphon goarmu na badia i. Ulaon adat na naeng dilanjuthon di bagasan tingki on, Ho ma tongtong na jongjong mamasumasu saluhutna i, asa gabe las ni roha di hami i na mangulahonsa, gabe pujian ma i di Ho ale Amang Debata. On ma tangiang nami tu Ho marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho, antong tajalo ma pasupasu na sian Tuhanta. Asi ni roha ni Debata Ama, dohot holong ni Anakna Jesus Kristus, dohot parsaoran Tondi Porbadia ma na tongtong mangaramoti hita saluhutna, sian tingki on marsogot sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma di hita. Dipasahat ma. Termasuk ma sian Di hamu keluarga Ompu Mansir Siregar na marlas ni roha di tingki on. Songon naung tangkas diida hamu marhite gokhon joujoumuna tu hurianta, nang songon i tu PWM i, dison ro do hami mangadopi gokhon joujoumuna, na paboa sisada las ni roha do hita di parkeluargaon ni anakkonta di tingki on marhite naposona sian huriana. Dison hami amang jongjong sian PWM i, na paboahon dohot do hami marlas ni roha. Di hamu keluarga na baru, anggiat ma keluargamuna menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Kita masih diberikan kesehatan sehingga kita dapat berkumpul untuk menghadiri acara pernikahan abang kami. Kepada abang kami, selamat menempuh hidup baru dan semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Biarlah pernikahan ini menjadi pernikahan yang abadi sampai kakek dan nenek. Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan mewakili teman-teman keluarga ini. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Terima kasih. Asi ni rohana mandongani hita, boi hita marhahipason dohot cuaca na denggan apala di tingki on. Tu hamu amanami, amanta Siregar dohot inang boru Dambela. Ro hami sian tonga-tonga ni hurianta, ima manggohi joujou-muna apala di tingki on. Ima marhite-hite na manjalo pamasu-masu parbogason anakkonta apala di tingki on. Sidohononnami tu hamuna, tongtong ma sai ditambai Tuhanta di hamuna gogo dohot hahipason. Asa margogo marhahipason hamuna angka laho mangula siulamuna na so maralo tu lomo ni roha ni Tuhanta. Tarlumobi ala inanta Ompu Axel Boru, sai anggiat ma marhite-hite ulaonta apala di tingki on, sai dilehon hahipason, sai dipargogoi Tuhanta angka obat na pinangke ni halak inanta Ompu Axel tu joloan on, asa humatop malum parsahiton ima sian halak inanta. Jadi sidohononnami tu halak amang Siregar, tongtong ma rap martangiang hita tu Tuhanta, asa ditamba-tambai Tuhanta angka pasu-pasuna, tamba ni pasu-pasu nang jaloonmuna di angka di ari na salpu. Tarlumobi.